Ялта пурӑнма ҫӑмӑллансах пырать. Шыв ӑсасси, кӑмака хутасси пӗтнӗпе пӗрех ӗнтӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем те пӗчӗккӗн нумайланаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ял хуҫалӑх аталаннипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енри Комсомольски тӑрӑхӗнчи Чӗчкен ялӗнче пурӑнакансене таса та тӑрӑ шывпа тивӗҫтересси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнӑ. Унта 800 яхӑна ҫын пурӑнать. Вӗсем малтан ахаль пусӑсенчен шыв ӑснӑ, выльӑхсем валли вара ҫывӑхри кӳлӗсенчен илме тивнӗ. Кӗҫех ку йывӑрлӑх пулмӗ. Чӗчкенре икӗ шыв башни лартрӗҫ. Чӑваш Ен нумай ҫул ҫӗрулми туса илессипе малтисен ретӗнче пырать. Сӑмахран, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Анчах та хӑрушлӑхсем те пур. Ҫавӑнпа влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫивӗч ыйтӑва тимлӗхре тытса тӑраҫҫӗ, ял хуҫалӑхсене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗрулми лаптӑкӗ чакса пырать. Мӗншӗн чакать-ха вӑл? Мӗншӗн тесен ҫӗрулми паянхи кун туса илме выгодно мар. Хуҫалӑхсем убыточно ӗҫлеҫ. И ҫав вӑхӑтрах Ҫакӑн пек проект ӗҫлеттерсе ярсан ҫӗрулмине вунӑ хут хаклӑрах сутма пулать тата нумайрах та хут. Вуник тенкӗпе те сутма пулать, 120 тенкӗпе те сутма пулать. Ҫӗрулмине ют ҫӗршыва яриччен республикӑрах тирпейлемелле. Тӗллев пурнӑҫланать. Патӑрьел тӑрӑхӗнче чебо чипсы туса кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑ республикӑн аталанӑвне те тӳпе хывать. Ку малашне картофель отрасльне аталантарма та пулӑшать. Тӗрлӗ сортсем хамӑр панче уже. Ку Кунта урӑхларах сортсем кирлӗ. Ку хамӑр панча туса илнӗ ҫӗрулми. Ҫавӑнпа малашне те ҫакӑн пек производствӑсем кунтан вӗренсе ыттисем те уҫасса шанса тӑратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗрулмие пирӗн тасатса, тирпейлесе, ҫуса, вакуумировать туса тоже пӗтӗм ҫӗршыва сутма вӗренмелле. Пирӗн килти хушма хуҫалӑхсенче ҫынсем тоже ҫӗрулми нумай тӑваҫҫӗ-ҫке. Ҫавсене тӗрӗс пуҫтарса, тирпейлесе сутма вӗренмелле. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫулран-ҫул вӑй илсе пырать. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тутар Тимешӗ ялӗнче цех хута кайрӗ. Ӑна мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли хӑпартнӑ. Пурӗ икҫӗр пуҫ усрама. Хуҫалӑхсем проектсем пурнӑҫласан ялсенче ӗҫ вырӑнӗсем те нумайланӗҫ, ҫынсем те ҫавӑнтах тӗпленӗҫ. Татьяна Матросова, Степан Гурьянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.